Halo teman-teman, di video kali ini saya mau share nih, saya mau bagi, mau cerita tentang dua shortcut favorit saya karena sangat powerful dan sangat sering digunakan. Yang satu itu untuk clear format, untuk menghapus formatting yang ada di cells, dan yang satu itu untuk benar-benar ngedelete everything. Oke, yuk kita lihat. Di sini teman-teman saya punya tabel ya, murid A, B, C, D, E, F dengan nilai tes satunya. Jadi seringkali waktu kita sedang ngerjain Excel, udah terlalu banyak formatnya di dalam Excelnya, warna lah, ada di bold, di italic, di garis bawah ya, warnanya warna-warni gitu ya. Terus tiba-tiba kita mau ganti dan karena sudah banyak banget, kita pusing nih daripada ganti satu-satu. Mungkin ada cara yang lebih cepat ya. Jadi di sini kita coba yang pertama ya. Jadi kita bisa highlight semuanya karena kita mau delete format yang ada di tabel ini. Atau untuk cara cepatnya kita bisa Ctrl A, Ctrl A. Nah, jadi gimana cara cepat menghapus format? Kita pencet keyboardnya berurutan ya. Alt atau Alt A A F, oke. Okay. Alt A A F, oke. Okay. Jadi dengan sendirinya dia akan hilang semua formattingnya. Namanya yang tadi bold dan warna putih hilang, ya. Di sini yang tadinya warna kuning pun hilang. Jadi kita bisa mulai lagi dari awal untuk melakukan format yang teman-teman mau, oke? Okay. Yang kedua, gimana caranya untuk ngedelete nih? Waduh, udah complicated banget, formatnya udah kebanyakan, udah deh mau delete aja gitu ya. Kebanyakan dari kita akan press delete ya, tombol del di keyboard kita press, tapi ternyata kok formatnya masih ada ya. Jadi gimana cara cepetnya nih? Jadi kalau saya undo, cara cepetnya sama, kita kalau dia dalam bentuk tabel kita klik di sel mana aja di dalam tabel itu, terus kita pencet Ctrl A untuk meng-highlight semua di dalam tabel, kemudian kita press Alt A A A secara bergantian ya, Alt A A A, dan dia akan hilang. Oke, okay. Dua shortcut favorit saya, sangat powerful, boleh dicoba teman-teman, semoga bermanfaat ya. Kalau kalian suka video ini, di like, di komen, dan jangan lupa di subscribe. Thank you, teman-teman.